Ayo. Araq 15 dia. Kenapa? Ya. Iya, Ru, jangan. Live ini. Bendang. Berbendang-bendang. Mana keris apa nih? Karena jangan lupa subscribe gitu. Jangan lupa. Alah, boya tolong kipas ini panas. Bareh kampet kembe. Ngejo. Ngejo ni. Darah aku mudik. Darah aku mudik. Nah, ingas jangkir dia ni. Ingas jangkir dia ni. Makasih. Aku jangan betul. Ah. Pilih deh, balik. Mano? Anu, nang jelek, nang maraq lamun. Lamun tikas lalo nang ngepeng, nang jelek. Jadi kedoan, serius. Lelah kue. Lelah. Ndaraq ampek, ndaraq kipas, ndaraq apa, sabar, sabar. Ada pupur apa jalan lu? Mana? Woi, jangan lupa subrek, woi. Jangan lupa. Aneh, coba jangan lupa. Oh. Jangan lupa dong. Ndeq ketilu Setagen kan ni menit, nah? Setagen ya ketombah. Angkau, iya, ni rorok Setagen. Ini lah. Beli lalu, no. Iya. Mah, saya beli renggi ni, renggi, renggi. Renggi ayang ke. Mbe meleq melina ni. Ni ada penyanyi ya. Saya nggak senang ni. Oh, ayo penyanyi. Bang besalon penyanyi. Salon, nari kan ni. Penyanyi dengan penari. Penyanyi. Oh. Terus, terus. Nih, jangan saya nggak senang kan ni, Mas. Nih, yang ngesendah nih. Nah. Jangan lupa subrek kau. Anu, bayaran. Aduh, mah, apa ni, mana? Leno, petang, kanu kardus. Siapa, apa? Nih, jangan budaya anak nih, lagu masih sekolah. Enges, nah. Masih ndaraq bau sundir. Ah. Masih genting lagu. Boleh lah. Masih ndaraq bau sundir, nggih. Ah, araq masih pun dongkil tuh. Aduh. Salah uning tuh. Kenapa dah jadi YouTuber nih? Terus salah uning deh. Ah, Rosdiana, Rosdiana. Aneh, mudah sambil subrek rau, nggih. Assalamualaikum. Dah, maju. Malah betok bareng. Apa? Udah pentol lu ni. Betok, nah.